Mary Karoro Okurut arikugamba n'abakazi ba Mothers Union okuruga Kiinama abahikire ahari Ntambiko Craft Centres abashabire okushagika emirimo hamwe n'okushomesa abaana baabo eby'emikono. Tubaire nitubizaaniramu itwe kunuuya kwonka nka Kampala nka za Buganda abantu nibakora esente nyingi munonga. Naanye naagira nti, Ka nte aha sente egi, kandi obwa hati nibagira ngu niyo erikukirayo obuhango omu Western Region. Kwonka nyowe naabagira nti, Obu mwija aha, nimuza kureeba ekitiinisa kya Mukama ahabw'okuba haza kukura. Nsiima munonga Ruhanga hoona Rebo Kanoni okuteekateekyera ekintu nk'eki. Abaana aba nohurira ngu nibaza za Mweya, ahu twashanga za Jinja ya za Mukono n'ebitwarire ebyo turabishoboorokyirwe, twatamu na transport mpango, kwonka kureeba ngu notebeekanisiza ekintu eki, Kampala ekaija aha, Jinja ekaija aha, Mukono ekaija aha, Yes. Kasese ekaija aha, yoona ekaija aha, teerera hamwe omu ngaro. Yebare! Yesu asiimwe. Omu rutaayaayo rw'abakazi aba, babugaineho n'abahangu b'emyoga etari emwe n'emwe. Kyo naitwe twashemererwa Kureeba ngu twatunga abakyara nkaaba, abandi bariyo nibeega obusero nk'oku muraareebe, abandi nibeega enkwanzi, hariho abarikuza kwega ekyoma ekikwiha ehuuzi omu bigogo. Mbwenu abakyara nyowe eki naanimbagambira, buri ki turaakore kyona kyona tureebe ngu kiine sitandadi y'ahaiguru. Okuruka obugyega, naayega okukora ebitemere. Kandi ku ndaaruga aha eky'okubanza, ninza kubanza nyegyese abakazi abaatsigara omu kanisa yaitu kugira ngu twena tuganyirwemu aha mushomo ogu ogu twashoma eriizooba. Aba beegyesiibwe emyoga etari emwe n'emwe kandi baraganiise okwegyesa abandi bakazi n'eminyeeto. Enkwanzi, okukora za sikaafu, okuruka entemere n'ebindi bingi ebi twayega omuri ogu mwanya. Nitumanya ngu twine amatsiko ngu nituza kubita omu nkora kandi nibiza kutuyamba. Waaheza kuruga omu mirimo yaawe waatandika kuruka, waatandika kukora eshweta, tokutunga za situresi. So nootunga emirundi ebiri, noihamu akasente ka famire kandi naiwe obwongo bwawe nibuguma buri tiipu. Munonga ahabw'okureeta sente egi. Abandi nituzihuurira ngu ziri hangahari kwonka kureba ngu eri omuri Bushenyi n'eky'omugisha. Bagyenzi baitu abatakatungire chansi y'okuzayo, twaba nitushaba ngu naimwe mutunge chansi muzeyo. Amakuru aga gashakwa Sheikh Abdulatif.